Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawtsaq yawdawr-euq arghaer laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 25 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae-awr, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq tiqghaq tirghaq-euq arsaer pyeuf ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr heulof-aer ghae-eu tsawrhaq mawrhaw ma laq? Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-aq, aqcawq nae bi jan mawf duidui-eu mae. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu laer yawqha siqnya-eu garnae, aqcawq aqyawfmaf-anr maqjan nar-aq, aqyawfmaf nuima paer-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-aq, aqcawq nae bi jan mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu pawnae yawqha-euq arpyar mrluiv-eu laer tov-eu mae. Aerkhawf, nawr yawtsaq yawdawr jeq ngaeq nar-aq, aqsurghaq jan-awr maqjan-eu ghaq aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawtsaq yawdawr aqyawf-anr yawf sarkir pyeuf-eu mae. Aqcawq maqjan nar-aq, aqyawfmaf-aq smq-eu mae. Aermawf-eu nar-aq, aqyawfmaf-aq maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf myawf-eu dawq-anr nae noeqcaev-euq mirnae mae. Aerkhawf, nawr-aq aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mirnae, nawq-eu gharduq-aq mrjir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr-aq lafshawq mae. Nawr ngaeq nar-aq, nawr aqcawq-anr poeqdui dui-eu jeq daeqbir naeq-eu jeq pyeufmae. Aqyawf hageuf nar-aq, aqyawf-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf maqhageuf-aer maqjan nar-aq, aqyawfmaf smq-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-aq maqpov maqpar lar-a. Lavsav taq-euq maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-anr yawf baoq anr-eu mae. Teubaqda mirnae, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef daef-eu-aq laqkhaq caer-eu mae. Aqyawfmaf aqcawq nae bi jan-eu laer maqlaejae-a. Aerkhawf, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef daef-eu mae. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq nae bi jan-eu laer laejae laejae-aer ngoer ngoer-aer tanqsar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf-euq yawduq baw-eu jeq-aq, aqcawq aqyawf nae jaqmyawf myawf-euq dawq-anr jan-eu gar nae oe-euq mae. Teumirnae, aqmyanluf yawtsaq yawdawr jeq-anr caer-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-awq. Yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer can-awq. Yawtsaq yawdawr jeq-aq, nawq-anr puirpyaeq naeq-awr, nawq-euq saflar-anr ghaq bif-eu mae. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu jeq-aq, cawv-ir-awr zaqkhav bipyeuf ir-eu mae. Teumirnae yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr yawtsaq yawdawr-euq zaq laer baenaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf yawtsaq yawdawr hawr-eu dawrtsaq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Nawq-eu yawtsaq yawdawr jeq ngamaf-euq saflar-anr dawv byan-awr, ngamaf ngaeq-eu dawq hawr-eu ngamaf mr-awr shar-eu jeq-anr uvlanr-eu mae. Ngamaf jaqmyawf myawf-eu jeq-anr maqhageuf. Ngamaf aqmyanluf gaq-eu lafkhoer nae yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, Miqyaer-euq yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer can-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, yawtsaq yawdawr-euq arghaer-aq aqjox-aer ghae nga laer, iqnan heugar aertaq-euq gar mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq-aq aqyawf-anr yawf sarkir pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui laejae-eu maqloq-a. Aerkhawf, aqdui yawtsaq yawdawr lafkhoer nae ngaeq-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yawdaef daef nar-aq, aqdui-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui-anr laqkhaq bicaer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-aq, aqyawfmaf laejae laejae-aer aqcawq nae bijan-eu laer, aqyawfmaf-euq bawqtov mrluiv-eu laer taef-aer tov-eu mae. Aerkhawf, aqdui yawtsaq yawdawr lafkhoer can nar-aq, aqdui-aq laqkhaq caer-awr, yawqnan navluf aqdui Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lof-aer, aqdui yawdaef daefnya-awr nae aqdui cannya-eu mae. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.